Prohibited. Twini Parimal Depormani Bongni Gunda Bahini Phayoi Obo Subaikya Logrok Subaikya Pura Subaijak Oko 3 rok pabaikya 3 rok pabaikya Boni BJP ni Gunda Bahini Phayoi Parimal MLA Twini Oko 3 rok Subaibekha Onuk Khunga Obo just bobe kok sanai hini chung Thaile masi borok tiklayo Yang rogo bo nok bising rogo nai nai di nok bising rogo bo oko mani khiklai bayo iko mani khiklai bayo mani subai beka 3 rok pura pabai kha oko 3 rok pajak
pura BJP ni model of Yoroni MLA Parimal Pokhri Moro Sagoto BJP sijak kari ba sejen sijak kari aro demi su kaya Yapharo ekai 10 rogle nukha abo profesor babe chingbo yang hai tongo nahari tongo 10 rogle nukha 10 rog je bodor kitar tongmale nukha id bai tam rog bai wa rog bai kitar tongmale nuka dana se khayai ba khayai mai khai tongo usu sa su na bro abo to dam salam su nung tawo borong nutui aje nok sabai pheka borobu pheka yang oino jagani phai Maharani area wa phaibu pheka tin para tin dipasan bostu bo phai om hai samu sitra khlaina tong kai samu sitra khaine to nung ang dam khai manai ba procession tongo ton nai nai eke nung tam ata phi khainai nung tam bote abedan khai ke bo bujagi to ke ba khamya samu kai to kai ang pok nargo nayo borok je samu sitra khai tong mane abuni borok no saja manani abo to nai nai no angya joto nai nai সাজা বলতে তাবুক তো ও জায়গাও ফুঙ্গ চিনি ও জায়গানি পারানি বড় বয়স্ক লোক যে বুঝিনা থানকা ও বাননি সম্বন্ধে তিনি পরিমর সালনি থেনে ইনকা আবুনি পরেও যে তিনি হঠাৎ থাকা বরফ নিহিনয় ওয়ানসার নিহিনয় কব তিনি আমতে হাই এটেক লাইকা বরফ লন চুং আবুনো চুং সমালোচনা নাইও চুং বতিকা আবুনি সলিউশন ক্লাইমান নরং নি থেনে Gana se haihulang hai to nai au nokho tani na dimi boro 10 rok bai khita lai akoi ei gosara gotu ke bo chini boro rok no actually nu khang ke bo yagra rakha ke bo mukhang khatika ke bo onek agat kotor mankha au bole